Guilam Zomite in ah tangvalte bangbang hileh inn pan paikhia in a nu le pa nusia, gam le lei a ding kipiakhia un, sum pek khat pek nih lawhna nei lo, innkuan haksa zong om cih dan, amau zat tawm ding nangawn zong sum kipia zo lo ahih teh, cihna tawh kum khat project kinei in ah tangvalte mi khat ciang teng khat ta bang kipia maw. In ah tua hih khasum a sannate uh cih dan hi in ah, a lungdam thei mahmah uh in ah hih pen kum khat project hi in ah, a beisa hunte a sepna maw. Tua khit ciang, next, hih takate pen tangvalte a ding a silh le ten ding uh, a puan ding uh, uniform ding uh cih dan a kileinate hi in ah thum vei li vei bang kileisak maw hih dan. Next ah. Hih taka cycle-te pen midang, tangvalte a ding kileisak mah hi in ah, a kilei masak lai in ah guk lei khat a kileisak in ah, tua khit ciang Saizang ah i cycle 10 matsak uh ciangin ah, ei a kizang nga hi in ah, nipi a a kizang pen a kikawm nga hi maw. Tua hi in ah, tua dan in ah kimatsak ciangin ah, We Love Zomite in zong bangbang hi leh ci, mipi a kizatsak teng khempeuh nga kilohsak, a sum tang tawh kipia in ah, tua khit ciangin ah tangvalte zat ding cycle nga kilei kik maw. Tua hi in ah a vekpi a cycle tawh kisai i leisak bel C20 bang suak ve maw. In ah hih taka leuleu ciangin ah bangbang hi leh Eastern lam ah zong drone pen zat ding kitangsa mahmah ciang drone project ci in ah, We Love Zomite in kipankhia in ah, DJI te India lam pan khat kileisak in ah, hua a nuai a pen, tua khit ciang a tung a thum teng pen US pan in ah kipuak hi maw. In ah kei kudai Lamka ka ciah lai a ka va puak hi lai in ah, hih bang a We Love Zomite in ah mapang in ah, a kipankhiat tung in ah, mate hi ci dan in ah kipiakhia in ah, tua khit ciang hua nuai a te bel scope ci ding maw, sniper khawng a tua na khatte calibrate na hi in ah, a cheng na hi in. Tua khit ciang hua singkuangpi pen bel drone a golte hi in ah, We Love Zomite i leisak mah hi in ah, India teng sawm teng i van maw. In ah, van gik tampi tak pua zo maw hua ten. Tua khit ciang US mahmah pan zong alarm ci ding maw. Tua camp khawng ah galten pai leh theih nang cih khawng, tua dan vanzat tuamtuam kisai, tuate zong kileisak. Tua khit ciang khuk tuam a kipan walkie talkie zong pen hih lam pan a kileisak lum 30 bang hi maw. In ah tua dan a ma kipang ngei. Tua khit ciangin ah tua bek hi lo in ah next slide ah hong pai leh, We Love Zomite in ah Eastern lam a tangvalte a ding nisim a nek le dawn ding uh zong kilunghimawh mahmah. In ah tua tawh kisai a zong ansa mun nih mun thum ah kikoihsak ngei, antang i lei ciang ip 200 nih cih bang kilei. In ah sathau, mipe cih khawng a kipan beh a tuamtuam, tua khawng zong kikholsak in ah, hih a manate dan maw. In ah ansa zong nidang in ah kikoihsak cih dan in ah amau tangvalte a ding in ah panpihna kinei hi maw. In ah next om lai na, next slide. A om nawn kei leh tua bek tham lo, hih tangvalte panpihna bek lo in ah zong, nungkum sung, nungkum sawn sung, Pidawta pan galtaite hi zong a munmun pan Tonzang khawng kilak a kipan galtai mi tampi tak kibehlap in ah i Zogam ah, tuate Zogam ah galtaite hi zong, Kawlpi a galtaite hi zong, We Love Zomi in antang tuibu a panpihna kinei in ah Kawlgam sum kyat teng 250 val khawng kizeng maw. Tua hi in ah hih a nuai a hih slide pen 2021 panin ah 2024 April kha dong sayin hi in ah 2025 teng dong suaksak kei ung in. Hih taka a tunga pen ci mai ni. Screen taklama tunga pen 2021 a hi in ah. 2021 sung pen We Love Zomi in ah hih Eastern pen 6000 val tawh panpihna kinei maw, a tuamtuam 60,000 val kizek. Tua khit ciangin ah 2022 pan 2023 sung pen 120,667 val kizek maw. Tua khit ciangin ah kum 2023 panin ah 24 pen 154,585 kizek khin hi maw. Ena a vekpi a gawm pen 335,774 le pia guk a kizek khin hi. Hih pen kum thum sung. Hi na, dena ka cih mah bangin ah April kha, 2024 April kha dong direct in ah Eastern tawh kizom in ah panpihna kinei hi maw. Ina ahi hangin ah i gam le i leiteng i munteng kiluah ciangin ah kizopna zong hong lem nawn lo in, bangbang hi leh cin ah phualpite tawh kithuzakna kinei, kihona kinei in ah phualpi lamte in ah ZDCI cih kipawlna khat cin hi maw, min khat hong bawl uh ciang bangbang hi leh tua pen thupi kisa in ah tua tungtawn a vai khat peuh kithuza a kizop ding cih kigel in ah 2025, 24, 25 sung ZDCI in ah panmun hong lak ciangin ah We Love Zomi te in ah panpih nading ci-in ah thakhat thu in ah 20,000, dollar 20,000 kikhak pah maw. Ina tua khit ciang nungkum July kha sung Zomi Innkuan khawmpi ciangin ah PAC meeting panin ah bangbang hi leh Zomite i pankhop loh phamawh ding hi cih pankhop ding gelna hong om ciang ZDF cih min pua maw tawh fundraise ding, vekpi a kigawm khawm ding cih Zomi Innkuan khawmpi panin ah tua thukimna hong om teh We Love Zomi te zong bangbang hi leh hih hoih sa ngei, thukim uh ngei ci-in ah tua thukimna tungtawnin bangbang hi leh sum tawh phah ding zong ko ka fund uh panin ah ahi thei bangin ah i kipat theih nang ci-in ah We Love Zomi ten 20,000 Zomi khawmpi ah ZDF tungah kipiakhia pah maw. Ina tua khit ciang nung deuh in ah ZDCI zong 5,000 kikhak beh in ah 2024, 2025 ZDCI tawh kisai pen kizopna tungtawnin ah 45,000 bang kikhak in, tua khit ciangin ah Zomi Movement tawh kisai pen We Love Zomi in kithapi ahih manin ah a dangdang zatna zong om in ah tua tukum sung suak ve maw, tu ciangciang in ah i sum zek pen 50,000 val deuh khawng hi ta maw. Cih khat hi in ah hih teng khempeuh pen a diakdiak in ah ka sum ngahna uh pen We Love Zomi te pen committee mawkmawk a ding hi lo in ah organization khat dan in ah a kiding hi in, member kinei maw, in ah member 200 pan 300 bang i hi den in ah member fee pen kha khat 10 in ah kum khat a 120 ci-in ah sum bul ngahna tua hi in, tua khit ciang nidang in ah lucky draw khawng kibawl in ah online mahmah pan zong fundraise na kinei. A tamzaw member sung pan in ah fundraise zel in ah pawlkhat ten sushi sai nite bang a sai uh, ni khat sel bang kipia cih bang maw. Tua khit ciang nasemte in ah a ni khat tha uh pia cih bang tua dan tuamtuam tawh sum kizong in ah hih bangin a huhna kipia zo hi maw. In tu sung teng ahih leh bel We Love Zomi te a bei maw le dai siu e cih bang hong kidong in ah ko Zomi Innkuan khawmpi a ZDF pian ciangin ah tua teng a kihel ding pankhop ding cih kilunggulh ahih manin ah tua kipanin ah We Love Zomi te pen fundraise na kikhawl hi maw. In ah ahi hang tun fund sum zong zon loh phamawh kik ta le inn lam ah pen i gam ah pen sep ding tampi tak om in ah tuate a dingin ah panna, mapanna dingin ah sum tampi tak kisam ahih manin ah tuni takin ah a thakin ah fundraise dan kipan kik ding cih maw. Tua hi in ah kamciam a piasa zong mi tampi tak om in ah tuate tungah zong nakpi takin lungdam in ah kei zong kamciam 100 ka piak in, U Thomas in ah ka ni tha 150 cih ciang Hia zong ka nitha 150 bek cing ding hi vaw ci-in ah, kei zong 150 na na khelsak vo, 100 pan maw. Ina tua hin cin, nakpi takin lungdam in ah, live a ngen a kuamah peuh, ina We Love Zomi member sungah nong lut nop uh le zong membership a tawntung a kisang maw. Ina 120 hi ci kum khat. Tua khit ciangin ah tuni a live mahmah pan zong nong panpih uh a sum tampipi nong khiat ding uh, nong kihel ding uh cih itna tawh, ngaihna tawh zon ung ei in,